Diyos, marahin na hapon po sinugabaw sa mga tugang, pagirumdom po sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kad banal na misa. Paki-offer ila agtabi sa silent mode and sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laokan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabo sa pagpamibi kang orasyon perata. Pamibi ilaban sa bagyo siniba pa mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumokan sa mga pangangiipod di sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na parataman kan sa imong linalang. Di imi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan na tamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakula si nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kami mabibirikan kundi ka mamumoto na Ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surug kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matuko po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahin hapon po sinugabos mga tugang. Ngunyan, iyo po ang solemnidad kan kabanal-banaling hawak as sindugo ni Hesu Kristo. Isabay po niya to sa satuyang Santa Misa ang minasunod na intensyones. Thanksgiving offered by Crystal Claire P. Ebonete. Thanksgiving offered by Logroño and Batalier family for passing the CPA licensure examination offered by ASC. Thanksgiving offered by Almilia family, for the graces and blessings received offered by Tubalias family. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Ralph William Patriarca, Kishner Kyle Gonzalez, Mr. and Mrs. Salvador Gonzalez and family, Bregala family, Carl Matthew Mayor, Marcelo Barnuevo Jr. and family, San Ong family. Thanksgiving offered by an anonymous, and thanksgiving for passing the CPA licensure examination offered by Moran family. Special intention offered by Bregala family, Jose J. Calios Jr., Mr. Ibenga and family, Princess Barnuevo. Special intention for successful U.S. Certificate Board of Sterile Processing District of John Emir offered by Elmer and Joan Olivario and family. Special intention for successful CPA board examination of Patricia Eloisa, offered by Elmer and Joan Olivario and family. For good health of all family members, offered by Recuenco and Valmonte family. And special intention for successful examination of Dan Vincent Blando and Gloria Ferrer, offered by Dan Vincent Blando. For the eternal repose of the following souls, for Joel, by Lasin family. For Cesar, by Jean Chua and family. For All Souls, by Bergala family. For Salvador, by Freo family. For Abundia, offered by Alan M. Luterte. For Resala, offered by Christy. For the souls of Herminio and Florentina, offered by Garion B. Gregorio.
For Delia, by Ibenga family. For Anyano and all souls offered by Go family. And for the souls of Jose, Jacinto, and George, offered by Brimon family. Panawaan ng Diyos, matindugpan gabos, asin sarabay niya itong awiton, an awit sa pagpuon. Asin magpasalamat, magsamba si mahumaw sa Diyos. Asin magpasalamat, magsamba si mahumaw sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon to Father. Sa ngaran ka nama, kadaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Sa tuya mo niya na pinagsaselebrar na Domingo, ang sarong solemnidad kan kabanal-banaling hawak asin dugo ni Jesu Cristo. Corpus et sanguis Christi. The body and blood of Christ na ino-ofrecer niya sa satuya, digdi sa selebrasyon kan banal na Eucharistia. Tanganing inian padagos na maging pagirumdum po sa sato kan sa iyang danay na presensya. Kaya itinataon niya sa tuya an sa iyang hawak asin dugo. Tanganing ini danay na magpagirumdum sa sato kan sa iyang presensya. Mga tugang, tanganing kita po gabos na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagparan. Amen. Mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Kamurabayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa daga Panginoon, sa mga taong maramayan, ito mo mamigay, sinasawami, ikaw pinapangurawan, ikaw pinapasalamat, uli ka ng ulang mo, kamurawayan. Kasamang makakamay, kagulang na naging bugtong Jesu Cristo,
Gurangnan na Diyos, Kordero ka Diyos, sakit ka naman. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan inaban, naheragi kami. Ika na nagpaparakan mga kasalan kan inaban, sa mo pagkibahera. Ika na nagtutukaw sa to ka naman, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kakulangan, ikasanaan urok kahalangkan. Jesu Cristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurabayan kan Diyos Ama. Amen. Mamipi kita, O Diyos, na sa makangangalas na sakramento, nagwalat ka sa mo, nin pagrumdom kan sa imong pasyon, warasan namimibi kami, na sa siring na paggalang kan mga banal na misteryo kan sa imong hawak asin dugo, padagos ming mamatean sa mo, an bunga kan pagtubod sa imo. Ika na nabubuhay as sinagahade kay iba kan Diyos, Ama, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Aleluya, kanta taramon. Sa pag-ataman kan Diyos sa tuya, sa paagi kan banal na misa, ipinapadagos man yato ang sa tuyang misyon, sa pagpatalubo kan kalinigan asin karahayan kan sa tuyang mga buhay, asin mga trabaho. Inaapod kita na pabanalon ang banal na aldaw, asin magpakusog nin pagtubod sa kabutan kan Diyos. Himatayan po niyato ang tababasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Nagabot si Moises asin isinaysay sa banwaan ang gabos na tataramon kan kagurangnan, saka ang gabos na pagbuot. Nagsimbag ang bilog na banwaan sa roan tingog asin nagsabi, ang gabos na bagay na tinaram kang kagurangnan, gigibuhon niya mo. Sinurat ni Moises ang gabos na tataramon kan kagurangnan. Dangan, amay na nagbangon pagkaaga. Nagtugdok siya nin altar sa pamitisan kang bukid, asin 12 harigi para sa 12 tribo nin Israel. Dangan nagsugo siya nin mga barubatang Israelita, na mag-atang nin tutong na atang, asin magdulot sa kagurangnan, nin mga torilyo bilang sakripisyo, nin parupakinabang. Kinuha ni Moises ang kabanga kan dugo, asin ibinugtak sa palanggana. Ang sarong kabanga iwinirik sa altar. Kinuha ang libro kan tipan, asin binasa sa pandangog kan banwaan. Nagsabi ini, ang gabos na tinaram kan kagurangnan, gigibuhon niya mo asin kukuyugon. Si Moises kinuha ang dugo, nagwirik sa banwaan, asin nagsabi, uya ang dugo kan tipan na tinugdas sa indo kan kagurangnan, sa ibabaw kan gabos na tataramon na ini. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapodon ko ang ngaran kan kagurangnan. Iitaas ko ang kaligis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran kan kagurangnan. Ano ang ikakabalus ko sa kagurangnan, huli sa gabos niyang karahayan sa ko. An kopa nin kaligtasan, iitaas ko, asin ang ngaran kan kagurangnan, aapodon ko. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran kan kagurangnan. Mahalaga sa mata kan kagurangnan ang kagadanan kan mga dayupot sa iya. O kagurangnan, surugoon mo ako, aki kan lingkod mong babae, hinubadan mo ako kan mga bugkos. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran kan kagurangnan. Sa imo idudulot ko ang sakrifisyo nin pasalamat, asin ang ngaran kan kagurangnan aapudan. Uutubon ko ang mga panuga ko sa kagurangnan sa atubang kan bilog niyang banwaan. Iitaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran kan kagurangnan. Sa pagpapahayag kan liwanag kan Diyos sa satong buhay,
Inaapod kita na magpakumbaba sa pagpatibay kan sa tuyang pagtubod. Minsan nasa panahon kan kadipisilan, inaapod kita na magpadagos as sinakuon ng pagkamot kan Diyos sa satong mga buhay, na nagpapakusog sa to, nganing padagos magdarakan sa diri para sa lambang saro. Ani kadawang mabasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Alagad, pagtunga ni Kristo, puon na padi kan mga karahayan na nagkatotoo, nag-agi sa orog karahay, asin orog kalubos na erokan, na bako gibo ning kamot, buot sabihon, bako salina lang na ini, bako huli kan dugo nin mga kanding saka mga torilyo, kundi huli kan sa diring dugo, luminaog siya makasaro para sagod lamang sa santuaryo, kamit ang daing kasagkoran na pagtubos. Takon ang dugo nin mga kanding, asin ang mga toro, asin ang pagwirik kan mga abo kan mga baka, nakakapabanal kan mga nagin basang-basang para sa kalinigan kan laman. Gurano pa daw ang dugo ni Kristo, nahuli sa daing kasagkora na espiritu, nagdulot sa Dios kan sa diri na mayong digta. Lalo nang lilinigan kaiyan ang satong konsyensya, hali sa mga gadan, nagibo tanganing masambata ang Dios na buhay. Dahil kaini, tagapagultanan siya kan bagong tipan, tanganing sa pagkagadan niya, para balukaton ang mga kalapasan sa irarom kan enot na tipan, makamtan kan mga inapod, an ipinanugang pamana na daing kataposan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Enot na aldaw kan mayong libadora, kan isinasakripisyo an Pasko, an sabi sa iya kan sa iyang mga disipulo, sain mo buot na magduman kami, asin magandam tanganing magkakankakan Pasko. Nagsugo siya nindua sa sayang mga disipulos, asin an sabi sa inda, magduman kamo sa syudad, asin sasabaton kamo nin sarong tawo na magpapasa ning dulay na may tubig. Sunoda siya, asin kung sain siya maglaog, sabihan mo an kagharong an maestro nagsasabi, hainan sa kong dagusan, nakakakanan ko kan Pasko kaiba kan sa kong mga disipulos. Sa iya kamong papahilngan, nindakulang kwarto sa itaas, sangkap sa kaandam, duman maghanda kamo para sa tuya. Nagluwasan mga disipulos, asin nagpasyudad, nakoa, an isinabi, asin nagandam kan Pasko, mantang sindan nagkakakan, nagkuha siya nin tinapay, asin nagbendisyon, binaak, asin itinaos sa inda, asin nagsabi, ako inian sa kong hawak, dangan kinuha niya ang kalis, asin nagpasalamat, itinaos sa inda, asin nag-irinom duman ang gabos. Nagsabi siya sa inda, inian sa kong dugo kantipan, na pinapabulos para sa dakol. Amen. Nagsasabi ako sa indo, dai na ako mainom sa bunga kan ubas, sagkod sa aldaw na iyan, na ini iinomon kong bago sa kahadean kan Diyos. Pagkatapos kan himno, nagruluwasinda pabukid kan mga ulipo. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Yan, pakigreet daw muna sa tuya pong mga katain na good afternoon. Yan, nasambit ko po sa pagpuon kang misa na ngunya na aldaw, na Domingo, ipinagsaselebrar niya to ang sarong dakulang solemnidad sa satuyang simbahan, ang solemnidad kan Corpus Christi, kan hawak,
asin dugo kan sa tuyang kagurangnan. Kaya nadangog niya to ang diskurso kan kagurangnan during the Last Supper sa iyang mga disipulos na itinao niya sa inda an sa iyang hawak asin dugo tanganing iniiyuan danay na magpagirumdom sa inda kan sa iyang lasting presence. And so tinao niya an sa iyang hawak asin dugo tanganing utubon itong panuga niya sa iyang mga disipulos na ako danay nayaon sa indo. So kaya ang selebrasyon kan banal na Eucharistia mga tugang nagtatao sa tuya nin dakulaon na pag-agyat na permitang rumdumon in every celebration of the Mass, Christ is being shared and broken. And every time we receive Christ, sa laog kan celebration kan misa, we must also be willing to be shared and be broken for others. Permitang nadadangog sa kasabihan na we are what we eat. Maski ang mga doktor, iyaw sasabihon sa imo, nga tatangayata may diabetes ka, mahilig ka kaya sa mga mahahamis. Nga tatangaya may high blood ka, o mahilig ka sa mga matataba. We are what we eat. If that is applicable to the physical food that we eat, the same thing is also applicable sa buhay niya to spiritual. Kung inaako ta si Kristo sa satuyang buhay, kaipuhan na kita maging Kristo man, maging banal na Eucharistia man sa satuyang kapwa. Of course, dakulong po kitang nadadangog na mga katukduan, manunungod kay ning banal na Eucharistia, but seldom do we manifest or show our appreciation of this tremendous gift na itinao sa tuya kan sa tuyang kagurangnan, ang sa iyang hawak asin dugo. Kaya bagaday man siguro po nagkukulang an sa tuyang mga katikista, an sa tuyang mga kapadean na magpagirumdom sa tuya na every time na yaon kita sa misa, tawan ta siya nin tamang reverensya. That's why sa pagpuon kan misa, perming tiga-announce, we discourage people from making use of their cell phones while the Mass is ongoing, answering calls, texting, or browsing sa Facebook. Taini sarong nakulang regalo na dapat kung sain ipahiling niya to an sa tuyang apresasyon. Di po ba? Minsan sa baryo, na-assign akong sa nagkaperang parokya na may baryo, may mga nadangog akong istorya. Saro duman istorya kisarong lalaki na nakifiesta, o ngunyan usong-uso ang fiesta. Inagdakan duenyo kang host bago ngaya kita pa di magpuon, mag-inom-inom. Ano daw ngaya kung umiba kang una sa kuya sa simbahan. Talay minister pala nitong padihon niya. Iniba niya sa simbahan. Sabi kang padihon na daing surusimba, daing man ngaya ako tatao magsimba padi. Sabi man kang padihon, ay simplihon man sa nangaya. Kung anong nahiling mong tigigibukan mga tao sa simbahan, iyo man iyan ang gibuhon mo. Iyo sa instruction sa iya, kung nanguros, manguros ka man. Kung nagruluhod na, luhod ka man. Kung nagkaraputan na nin kamot, tama niya mo na, makikaputan ka man kikamot. Nagka-problema ugaring, pag abot pa sana dyan sa main door, may sarong masungyaw na aki, daradara supayong ni mama niya, nasuldot digdi sa may lubot so lalaki. Kaya ginibukan lalaki, kung minuaman kipayong, sinuldot man so sa inutan niya. Siyempre, naturalmente nadagit, naanggot. Ikangayatiyo, gurang ka na day, kang ginurangan, nasa laog ka kang simbahan, bastos ka. Sabi kan gurang, nagkagaw-kagaw sa payo niya, paghuna ko kaya ngayang madam, surulduta na. Tadaing surusimba. Minsan mari parumo yan, ining mga lay ministers minsan, o pag nagpapakomunyon ka, imbis ang simbag sa imo, amen. Minsan may mga tawong nagkukomunyon, pag sinabi mo hawak ni Kristo, sasabihin sa imo, sabay pa-cute, thank you. Pakong dapat amen. Gwapa ka mo ka na nadadangog, imbis na amen, thank you. Mala nga ni tadayang surusimba, nasundan niya ang ngaran Benjamin, pag-abot sa iyan, tag-ikaigwa siyang impresyon, na pag nagkukumunyon pala ngayon, tigtataramaan ngaran,
Kaya imbis sabihin niyang suna sa inutan niya, sabi, hawak ni Kristo, taan ngaran Benjamin, sabi, amen. Pag-abot sa iya, sabi niya, Fernando Ilagan Jr. Father. Tapaghuna niya, tigtataramaan pangaran. Yan mga manifestasyon. Minsan I still notice people na pakatao mo kang ostya, ilalag sa bulsa. Kaya minsan ining mga kolektora, tigsusunod sinda, ang paghuna ta kang ostya, gari biskwit na uruanting, iuli ta, ipakaon sa manok, champion sa derby. That is not so. That is the body and blood of Christ Himself. Kaya, for us to be able to appreciate more this tremendous gift na iyo ang banal na Eucharistia, gusto ko i-suggest sa inyo ining 3 Latin principles which I suppose very much applicable, has something to do digdi sa banal na Eucharistia. Ang enot po kayan, itong tataramon sa Latin na nagsasabi, Sacrum Convivium. Ibig sabihin, ang banal na Eucharistia is a sacred banquet. Sarong bangkete na pinag-aandaman na atindiran kang tao, something to be excited about, something that we look forward to. Excited ba kung sideline lang sumisa, hali sa pag-shopping, ay maray pa ngayatad, ubos na ngaya so pang-shopping ta, maghapit na ngaya kita dyan sa St. Jude, magsurusimba lamang. Saro ining bangkete, dakulang bangkete. And therefore, kung kita nag-a-attendir ki bangkete, nahiling nindo dyan sa may inutan, may mga proper decorum and attire na dapat igwa kita. Baka uso pang basketball. Kung nakaka-arkilangani kitang marhay na bado o pagma Santa Cruzan, mas importante ang misa kaysa kan Santa Cruzan. O dapat sa imong gubing, bagay man duman sa imong aatindiran na bangkete. Di ba? O dapat excited kita na atindiran ini. Pero dahil nga ni po ang Eucharistia na always available, we tend to take it for granted. And often, we are so automatic in our responses during the Mass. Kailangan pa ba ngayang i-memorize yan? Pag nagsabi ang padi na mapasahin doon kagurangan, ay simple o nang simbag yan. Asin mapasahin mo man. Pagkatapos huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, simple ho ng simbag dyan. Amen? Diba? Monotonous ng marhay, automatic ng marhay. Dahil na na-appreciate lugod ang Santa Misa. Narumduman nindo itong istorya kan sarong lektor na tigkukurab, tabaguhan. Imbes na sabihon niya, ta English Mass, this is the word of the Lord. Ang nasabi po kang lektor pagkatapos siyang magbasa, this is the end of the world. Automatic man sa mga tao simbag, thanks be to God. Bako? Pero may automatic, susarumpadi na late. Sa iyang pagpuon kan misa, medyo nalangkag na sa mga tao. Kaya naghihidali supadi pagpuon kang misa, nagraot-raot pa sa iyang mic, kang pagkapanguros niya, imbes sa sabihon niya na, the Lord be with you, ang nasabi kang padi, I think something is wrong with this microphone, sirimbagan sa tabo, and also with you, Father. Monotonous and automatic. It becomes monotonous. So, na-appreciate daw po ining bangkete na inandam sa tuya kan sa tuyang kagurangnan, na kung sainan sa iya mismong hawak asin dugo, ino-ofrecer niya sa lambang saro sa tuya. Ang sunod na prinsipyo sa Latin, nagsasabi po, ores mirabilis. Ibig sabihin kay ni wonderful reality. The Mass, the Eucharist is a wonderful reality. Why? Because the Mass is the highest form of prayer. Daing novena, sanribong novena, sanribong Santo Rosario, 10,000 Hail Marys na makakadaog sa saro sa ng selebrasyon kan misa. Because the Mass is the highest form of prayer. Dahil ko tigsasabi na maraot ang pagnovena, na maraot ang pagsanto Rosario, but do it outside the Mass.
because the Mass itself is already a prayer. In fact, it is the highest form of prayer, pinakahalangkaw na akto nin pagpamibi. O, tigpapangadji ta daw an misa, nangangadji daw kita habang nagsisimba, o nangangadji kita, nagnunuvina kita habang nagmimisa. O arin kita duman. O, ta sa laog kan misa, dapat daa, kita mismo prayerful, nagpapangadji. Ta kung kita daang mga laiko, when we look at the Mass as a mere obligation, masimba ngaya ako ta Domingo, ta obligasyon magsimba, or a schedule to be met, something to be done with haste and fast, dali-dali na, Father, kan sermon mo, tama shopping pa kami. O, ibig sabihin we are missing the point. Kunan pa di man feeling niya, pag nagmimisa siya, siya na ang celebrity. O, narasasala naman siya. O, kaya ito bagang panahon, sabi ko nga ni sa mga homilies ko, kaya itong panahon ng padi, tigi-introduce as the celebrant. Let us welcome our celebrant. But today, they are supposed to be introduced as a mere presider. The priest only presides over the Mass. He is not the celebrant. Si Kristo ang celebrante. Si Kristo ang sentro kan misa bako supadi. Dapat ang mamatian kan tawo su presensya ni Kristo. Bako su presensya kan padi. Minsan kaya kaming mga padi feeling me, gari naman mga artista, dengean masirimba kong bako ako mamisa. Wow! Bilibon ka sa sadiri mo, Father. You are not a celebrity. You only presides sa laog kan misa. Minsan man, aram nindo su popularo na istorya na malaog sa langit su padi tapos su driver. Susimbag ni San Pedro, ta pinalaog niya su driver. Hindi kaya ngaya, pag nagda-drive, nangangaradjian sa iyang pasahero, ika ngaya pag nagmimisa, tururugan sa iyang parasimba. O, kaya day pinalaog sa supadi. Ta minsan, nagiging depressant man. O, garibaga nadangog pa sa nasuboses, ti abot na kigrabing pirot sa mga parasimba. Let us remember na si Kristo po ang sentro kan Santa Misa. I hope with all this, mas lalo niya to namumutan kong mga tugang maapresyar. Ining dakulang regalo kan sa tuyang kagurangnan ang sa iyang hawak asin dugo na inaako niya to sa banal na Eucharistia. Let us be a Eucharist to others. Let us be Christ to others as we receive Him and celebrate Him in the celebration of the Mass. Amen? Sagaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita, gabos, maugma niya itong ipahayag, an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namon dagi Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinlubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos sa mga makakamhan, hali dumanabalik sa pagkukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawa din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Nagsasarig sa pagkamatinao kan Diyos Ama, na nagtaos sa to kan sa iyang aki sa Eucharistia bilang kakanon para sa satuyang kalag, daron ta sa iyan sa tuyang mga pangangaipo, sabihon ta kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayukan simbahan, magpadagos na magsaksi kay Kristo, ang tinapay nin buhay, sa kinaba na nagugutom sa makabuluhan, makahulugan na buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang sa tuyang pagtiripon sa pagselebrar kan Eucharistia, maging tunay na pagdulot kan sa tuyang sa diri sa pagtubod, asin kapakumbabaan.
ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing maghigos kita sa pagtrabaho, sa pagpagian kan pagtiosin sa tuyang mga tugang na daing sukat, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganin sa pag-ako kan banal na Eukaristiya, ang mga nagihelang, mapakusog sa pagpaasan kan sa indang mga kasakitan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos sa mga gadan, magpahingalo sa kudpaman, ki Kristo, ang tinapay nin buhay, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan sa gabos, idinudulot mi sa imo, ang samong mga pangangaipo, asin namimibi kaming nagsasarig sa imong tabang, asin pagkaherak, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Aliturya kan Eukaristiya. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kay raking warasan sa imong simbahan ang mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan na makangangalas na ipinapahayag kan mga idinulot na atang uli ki Kristo sa mong kagurangnan sa imong aki kasaro kan Espiritu Santo sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniko asin dapat matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin daing kasagkoran na padi, sa pagtugdas kan forma nindanay na sakripisyo enot na nagdulot sa imo kan sadiri, biktimang nakakaligtas, asin nagtugon sa mo na magdulot kay ini sa pagrumdom sa iya. Pag kinakakanmi ang sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinumi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaiba kan mga angheles sa sinarkangheles, kaiba kan mga trono sa sindominasyones, asin kaiba kan gabos na lingit no na hugbo, nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Gagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos asin magkakan ni taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siringman pagkapamanggi sa pagkuanyaman kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kayni. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa Indo asin para sa dakon sa pagpatawad kan mga kasalan inian paggibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Garumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siringman, girumduma sa imong pagkaherak at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadandangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, eraki kami gabos, namimibi kami tanganing kaibaan ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles. Asin kabos na santos na kay tupa na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan na sinligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Sa tuya pungo niya na ihira, sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, baka kung maninigo na ika magdagos sa kuyang harong. Alagan magtaram ka sana, sinan sa kong kalag, maumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, pakabasugon mo kan daing sagkod na bunga kan sa imong pagka-Diyos, ang pinapaaninongon yan sa pakisumaro kan mahal mong hawak asin dugo. Ika na nabubuhay asin nagahade kay bakan Diyos Sama, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigo po kita ng second collection para po ini sa tinagba asin pro seminaryo. Ini po suporta sa mga seminarista kan sa tuong diocese. Anatipon po niya to sa mga misa kanakaging Sabado asin Domingo. Nagabot po sa 33,385 pesos and 50 centavos. Anambag po niya to sa siring na misa. Nagabot po sa 4,533 pesos and 90 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,633 pesos and 95 centavos para po ini sa tada asin basic ecclesial communities. Sa Hunyo 3, sagkod 5, aldaw ni Lunes sagkod Miyerkules, magkakaigo po ng Triduo Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na boat niya itong giromdomon. Siring man, sa Hunyo 3, aldaw ng Lunes, mapuuna po ang misa novenaryo para kay San Antonio de Padua sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Sagkod po ini sa Hunyo 12. Mawot naman po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaging simana. Mga anonymous sa may kantidad na 1,000 pesos, 800 pesos, as in 500 pesos. Rose and Shine Cups, 1,000 pesos. Logroño and Batalier Family, 500 pesos. As in Rubilin Madala, 400 pesos. Salamat po sin Diyos mabalos. Matindog na kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa mong Espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Thank you and good afternoon.